Amen. Well, open your Bibles and Isaiah 36, and I'm going to be reading today 36 and 37. We're going to be follow those passage. And thank you, Liz. She's going to do the translation today, as always. Lord, thank you for the opportunity, and I always consider, Lord, a privilege, and I know that you're the God who created us, and I just pray, Lord, that you speak through my mouth, Lord Jesus. I don't want to say anything in my own strength. And I just want that your spirit, Lord Jesus, anoint my lips, anoint lips for the translated, and that you will be received and your hearts and be open to the Lord. Amen. When we were singing the song, the God is so faithful, being so faithful, and God is so good, so good. It's like delicious. It's like something so delicious in our lives. And when I was worshiping the Lord, I said that's all true, because nothing from the Lord is falling from the ground. All what the Word says is completed and is beautiful and sustain us. And for many of you, you experience that through the walking in the Lord in the years that you've been serving God. That God has been faithful, and it's so good into our lives, and He just doing so great things in our lives, and the Lord continue to be working in our lives in that capacity. Well, we're going to be reading. I don't have much notes today, but the story is very interesting and beautiful, and what the Lord is doing through His people, and even in the challenge. Let's start reading, but I always do my message, mi mensaje, vamos. Mi mensaje que mi tema será es qué hacer en los desafíos de la vida. The title of this message is What to Do in the Difficulties of This Life. Siempre tomo un pequeño resumen y me gusta ir a través de él. I usually like to start with a little summary. Siempre tengamos en cuenta que el Espíritu Santo Always have in mind that the Holy Spirit inspiró la obra de Isaías. inspired Isaiah. Y como libro que forma parte del Antiguo Testamento, And as a book that forms part of the Old Testament, se incluye en la generalización del apóstol Pablo, and it's part of the generational lineage of Paul, cuando dijo, toda la escritura es inspirada por Dios y útil. and where it says that the Word of God is inspired by God and is useful, Por el cual podemos ver que es todo una verdad. Dígalo otra vez. Por lo cual vemos que es una verdad. And as we see, it is the truth. Que la escritura es una gran inspiración para cada uno de And nosotros. Scripture is a great inspiration to every one of us. Y 2 Timoteo está este verso en el capítulo 3, 16, 17. In 2 Timothy 3, 16 to 17, Dice que toda la escritura es inspirada y útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia, a fin de que el hombre de Dios sea perfecto, enteramente preparado para toda buena obra. verse 16, it starts, All Scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Es poderoso este verso bíblico de 2 Timoteo, lo que Pablo expresa, lo que es la escritura. This is a powerful verse from 2 Timothy that he expresses. Primeramente, es útil. First of all, the teaching is useful. Es necesaria para cada uno de nosotros. It's necessary for each one of us. Segundo, enseña. Secondly, it teaches us. Tercero, dice que redarguye. And the third thing is it rebukes us. Corrige. It corrects us.
instruye instructs us en la buena justicia de Dios. in the goodness of God. Es deep, es profundo, ¿eh? And this is, it's deep, it's profound. Había un gran énfasis en el libro de Isaías, There is an emphasis in Isaiah. en Jehová como el Santo de Israel, It speaks of God as the Holy One. un título que ocurre más de 25 veces dentro del libro, And it's que repeated menciona in this scripture más de 25 veces que more than Dios es santo, 25 times. y 5 veces en los demás libros del Antiguo Testamento. And another 5 times in other parts of the Old Testament. Y miraremos en el capítulo 36 de Isaías, donde Sennacherib, rey de Asiria, And here we're looking in the book of Isaiah where Sennacherib, the king of Assyria, desafía al pueblo de Dios, Judá, he's challenging Judah. diciéndoles: yo, el gran rey, digo. Eh, ¿Usted empezó a leer? No, no, O no, sea, es un ok, pensamiento, algo que yo he escrito. Perdón. Es una pregunta que él hace. So he's asking a question, Él hace varias preguntas, el rey de Sennacherib, the king of Syria is putting forth several questions. Él dice, el gran rey dice, como una pregunta: ¿qué confianza es esta en la que te apoyas? The question that he puts out in it, what is this confidence that you have that you're putting forth? Anyway, vamos a leer, pero esas son las locuras a veces And these are the crazy things that sometimes de la oposición del enemigo the enemy puts forth to us, con el pueblo de Dios, y aún en nuestras vidas, particularly in the en nuestras vidas. Israelites and also in our lives. Y aún nosotros, cuando hablamos del nombre de Jesucristo, And even when we speak about Jesus, en estos tiempos la gente se burla, se enoja, se molesta, even in these days, they make fun of us. They challenge us. They insult us porque consideran a Dios poca cosa. because they think that God is a little thing. Y en la Escritura vemos que se marcan muchos pasajes And in de scripture, ejemplos we see different examples of this, donde Dios where God es Dios is God y donde Dios es grande and where God is big y donde la creación y la criatura es pequeña, and where creation is small. y no sé cómo a veces cuestionan las cosas de Dios. And I don't even understand how they can question the things of God. Isaías 36:1, vamos a leer. Isaiah 36:1. Aconteció en el año 14 del rey Ezequías que Sennacherib, rey de Asiria, subió contra todas las ciudades fortificadas de Judá y las tomó. Y el rey de Asiria envió a Rasaces con un gran ejército desde Laquis a Jerusalén contra el rey Ezequías, y acampó junto al acueducto del estanque de arriba en el camino de la heredad del lavador. Y salió a Eliaquín, hijo de Hilcías, mayordomo, y Sebna, escriba, y los hijos de Asac, canciller, a los cuales dijo el Rajases: decid ahora a Ezequías, el gran rey, el rey de Asiria, dice así: ¿qué confianza es esta en que te apoyas? Voy a leer hasta el 4. Hasta el 4. In the 4th year of King Hezekiah's reign, Sennacherib, king of Assyria, attacked all the fortified cities of Judah and captured them. Then the king of Assyria sent his field commander with a large army from Lachish to King Hezekiah at Jerusalem. When the commander stopped at the aqueduct of the upper pool on the road to Ladander's field, Elikaim, son of Helikah, the palace administrator, Shebna, the secretary, and Joah, the son of Asaph, the recorder, went out to him. Podemos ver que en la historia se narra que habían eventos, estaban pasando eventos de ataque de Sennacherib con otros pueblos de Judá. What we're seeing in this passage is that the king of Assyria, Sennacherib, was attacking other cities.
habían problemas, habían muchos problemas y muchos conflictos. And there were a lot of problems, a lot of conflict. Pero Senaquerib manda a, rey de Siria mandó a Rasaces, And so the king of Assyria, he sent out, I don't know what his name is, está the en el field 2, commander. en el He 2. sent out the field commander. Y manda un ejército contra el rey de Ezequías. And so he was sending him out to Hezekiah. Para amedrentarlo y para hablar estas cosas. And so he was sending him out with a message to talk to him, to Hezekiah. Y salieron algunos hombres de Ezequías And so some of the men of Hezekiah came out a recibirlos. to meet the field commander. Y la conversación empieza con Rasahases acerca de lo que quiere hacer. And so what came out in this conversation that they had was that the field commander was sharing with them what was going to happen. Y empieza inmediatamente a amedrentar al pueblo de Judá. And so at that moment, he starts to really attack the Israelite people. Y así es el enemigo, ¿no? Empieza a hablar palabras duras And so, para que te desanimes. and so that's how the enemy is. Sometimes he speaks harshly to you and he starts to put you on the defensive. Y recordemos que era una época difícil en el tiempo de Isaías, en el libro de Isaías y la vida de Ezequías. And as we can recall and as we read this, we know that during this time, it was a very difficult time for the people of God and for Hezekiah. Sigamos leyendo un poco. Dice en el verso 5, dice, yo digo que el consejo y poderío, esta es la conversación que está dando Rasahases a los siervos de Ezequías. Yo digo que el consejo y poderío para la guerra de que tú hablas no son más que palabras vacías. Ahora bien, ¿en quién confías para que te rebeles contra mí? Lee el 5. So this is what the field commander was saying to them. You say that you have counsel and might for war, but you speak only empty words. Es importante que escuchemos el ataque del enemigo, cómo quiere desanimar completamente. So here we're listening what the enemy has to say and how he's trying to put down and intimidate the people of God. En el 6 dice, he aquí que confías en este báculo de caña frágil en Egipto, en el cual si alguien se apoyare, se le entrará por la mano y le atravesará. Tal es Faraón, rey de Egipto, para con todos los que en él confían. El 6. So in verse 6 it says, look, I know you are depending on Egypt, that splintered reed of a staff, which pierces the hand of anyone who leans on it. Such is Pharaoh, king of Egypt, to all those who depend on him. Es cierto lo que Rasahases está diciendo acerca de Egipto, porque si ponía el pueblo de Israel no podía poner su confianza en Egipto cuando el faraón los tenía cautivados y en sufrimiento. So it's true what Rasahas was trying to say to the Israelite people, that their dependence on Egypt was frail. It wasn't going to work. Si miramos en la historia, vemos que Faraón afligió al pueblo de Israel en Egipto por muchos años. And we know that Pharaoh for many, many years had in captivity the Israelite people. They suffered him. Y él lo llama báculo, le llama de caña frágil, como algo inservible. Yeah, he calls him many names in this scripture. He says that, anyone that leans on him can't depend on him, that, he's just not dependable. Porque en cierto sí andaban en gran aflicción. And, they were in great affliction. Pero están hablando del pueblo de Dios. Él está hablando en contra del pueblo de Dios. And he's talking about the Israelite people. He's talking against the Israelite people. Y esto ya había sucedido, ya había acontecido. Dios los había libertado a ellos con gran poder. And this had been in the past. God had already liberated the Israelite people. En el 7 dice, y me decís, en Jehová nuestro Dios confiamos, ¿no es este aquel cuyos lugares altos y cuyos altares hizo quitar Ezequías y dijo a Judá y a Jerusalén delante de este altar adoraréis?
But el if, 7. but if you say to me, we are depending on the Lord our God, isn't he the one whose high places and altars Hezekiah removed, saying to Judah and Jerusalem, you must worship before this altar? Y esto es cierto también, es decir, en el tiempo de Ezequías, el pueblo de Israel estaba adorando imágenes y ídolos y etcétera, y él destruyó todas estas imágenes y las quemó. And so what he was saying to him was that, yes, it was true. During the time of Hezekiah, the people were worshiping false gods. Y él, And Hezekiah removed them. y él estaba tratando de enseñar al pueblo que tenían que acercarse a Dios. And what Hezekiah was trying to do with the people was to teach them to depend on God only. Hay historia aquí. And there's a story here. Y en el libro de Reyes y de Crónicas y en Ezequiel vemos que hay cosas que también se hablan referente a todo esto. And we see this in other parts of scripture, such as Ezekiel. En Segunda de Reyes y Second Kings, Crónicas. and other Chronicles. Ahora pues el 8 dice, ahora pues yo te ruego que des rehenes al rey de Asiria, mi señor, y yo te daré 2000 caballos, si tú puedes dar jinetes para que cabalguen sobre ellos. So he says, come now, make a bargain with my master, the king of Assyria. I will give you 2,000 horses if you can put riders on them. Vemos que en el pasaje se sigue hablando de la imponencia de Rasajases hacia esta situación con Ezequías. So we can see how pushy he's been. You know, he's saying to them, I can give you all these horses and riders. Es toda una conversación acerca de un enemigo hacia los hijos de Dios. And this is, you know, the conversation that's happening between an enemy of the Israelite people. ¿Cómo pues podrás resistir a un capitán, al menor de los siervos de mi señor, aunque estés confiado en Egipto, con sus carros y su gente de a caballo? So how can you repulse one officer of the least of my master's officials, even though you are depending on Egypt for chariots and horsemen? Ciertamente no podemos confiar en las fuerzas de cosas, ni fuerza de caballos, ni nada de ese tipo. And certainly we cannot confide on just the power of horses and chariots. Pero es interesante cómo hay una historia aquí interesante. But it's interesting to see how this story is unfolding. Y le contesta, ¿acaso vine yo ahora a esta tierra para destruirla sin Jehová? Jehová me dijo, sube a esta tierra y destrúyela. Says, furthermore, I have come to attack and destroy this land without the Lord. The Lord himself told me to march against this country and destroy it. Podemos mirar que está hablando de Egipto cuando Dios saca al pueblo de Israel por el Mar Rojo. And he's talking about when the Egyptians were following them through the Red Sea. Cuando caballos y jinetes fueron echados al mar. And when all the chariots and the men were thrown into the water, into the sea. Así que vemos que el deseo de Rasajases es que ellos se rindan. And so the desire that we're seeing from Rasahas is that, you know, they have to give up. De verlos rendidos. En el 11 dice, entonces dijeron Eliaquín, Senna y Joab al Rasajases, te rogamos que hables a tus siervos en arameo, porque nosotros lo entendemos, y no hables con nosotros en lengua de Judá, porque lo oye el pueblo que está sobre el muro. Then Elakaim, Shenab, and Joab said to the field commander, please speak to your servants in Aramaic, since we understand it. Don't speak to us in Hebrew in the hearing of the people on the wall. En el 12, y dijo el Rasajases, ¿acaso me envió mi señor a que diese estas palabras a ti y a tu señor, y no a los hombres de que están sobre el muro, expuestos a comer su estiércol y beber su orina con vosotros? But the commander replied, was it only to your master and to you that my master sent me to say these things, and not to the people sitting on the wall, who like you will have to eat their own excrement and drink their own urine?
Son palabras duras que veo que está expresando el Razahases. These are really hard words that he's sharing. Probablemente Ezequías quería que que no hablase duro para que el pueblo que estaba detrás de la pared no escuchase lo que estaban hablando. And as the Hezekiah's men were asking him, don't speak loudly in front of the people or they will know what's going on. Pero lo más interesante es que levanta su voz y habla duro para que todos escuchen. But the field commander doesn't listen. He just raises his voice and he speaks even louder to the people. Es interesante mirar la historia, cómo se desarrolla. And we see how the story is unfolding. Entonces el Razahases se puso en pie y gritó a gran voz en lengua de Judá diciendo, oíd las palabras del gran rey, el rey de Asiria. Then the commander stood and he called out in Hebrew, hear the words of the great king, the king of Assyria. El rey dice así, no os engañe Ezequías, porque no os podrá librar. This is what the king says, do not let Hezekiah deceive you. He cannot deliver you. Seguimos mirando el aspecto negativo del enemigo para tratar de amedrentar, ¿no? De achicar. Yep, we keep seeing how he just wanted to belittle them, make them feel small. Piensen en esta historia y revisen ustedes en su vida personal. Think about this story in a personal way. Que el Dios que nosotros servimos, the God that we serve, es el Dios que habla esta historia. Is the God that is telling this story. Y más adelante vamos a ver cómo todo esto se desarrolla. And we're going to see ahead of us how this story unfolds. Para que nunca escuche voces del enemigo y te dejes amedrentar. So that you would not be deceived by the voice of the enemy. Porque el Dios que servimos es un Dios fiel, fiel. Because the God that we serve is a faithful, faithful God. Y demasiado bueno, como cantábamos. And too good to us. Las intenciones de Dios siempre son buenas para su pueblo. The intentions of God are always good toward his people. Es el pecado que deteriora todas las cosas. It's sin that corrupts everything. Es el pecado que trae consecuencias y problemas. It's sin that brings consequences and problems. El 15 dice, ni os haga Ezequías confiar en Jehová, diciendo ciertamente Jehová nos librará. ¿No será entregada esta ciudad en manos del rey de Asiria? It says, do not let Hezekiah persuade you to trust in the Lord when he says, the Lord will surely deliver us. This city will not be given into the hands of the king of Assyria. Es intenso, ¿eh? He's intense. No escuchéis a Ezequías porque así dice el rey de Asiria. Haced conmigo paz y salid a mí y coma cada uno de su viña y cada uno de su higuera y beba cada cual las aguas del pozo. It says, do not listen to Hezekiah. This is what the king of Assyria says. Make peace with me and come out to me. Then each of you will eat fruit from your own vine and fig tree and drink water from your own cistern. Aún así, como que les está ofreciendo algo bueno a ellos, ¿ah? And he's kind of offering them the good life, good things. A veces no sucede, a veces en este mundo que el ser humano a veces ofrece grandes cantidades de dinero para distorsionar cosas. And sometimes in this life, we're offered these, let's say, great amount of money, and it's the good life. Y a veces los seres humanos caen en estas trampas. And as humans, we fall into these traps. Entonces la historia tiene cosas interesantes y profundas. And so this story is telling us things, they're interesting. They're things that are profound. Para hacernos abrir nuestros ojos y saber que servimos a un Dios que todo lo sabe y todo lo escudriña. And it helps us to open up our eyes to know that we serve a God that knows everything. El 17 dice, hasta que yo venga y os lleve a una tierra como la vuestra, tierra de grano, de vino, tierra de pan y de viñas. 17. So until I come and take you to the land like your own, a land of grain and new wine, a land of bread and vineyards. El 18 dice, mirad que no os engañe Ezequías, diciendo Jehová nos librará. ¿Acaso libraron los dioses de las naciones cada uno su tierra de la mano del rey de Asiria? Do not let Hezekiah mislead you when he says, the Lord will deliver us.
Have the gods of any nations ever delivered their lands from the hand of the king of Assyria? Los asirios dominaron y conquistaron reinos The Assyrians, they conquered a lot of cities, a lot of nations, y ellos se creían grandes and they thought themselves pretty big, y querían amedrentar al pueblo de Judá. and they wanted to take over God's kingdom as well. Probablemente tuvieron éxito en ciertas cosas. Probablemente tuvieron éxito Perhaps they Syria. had, they had triumphed in many places momentáneamente. for those moments. El 19 dice, ¿dónde está el Dios de Hamad y de Arfad? ¿Dónde está el Dios de Sepharvaim? ¿Libraron a Samaria de mi mano? Say, where are the gods of Hamath or Arpad? Where are the gods of Seravaim? Él se sentía confiado porque había derrotado a algunos pueblos. And he seems, very proud that he had conquered all of these other cities and nations. El 20 dice, ¿qué Dios hay entre los dioses de estas tierras que haya librado su tierra de mi mano para que Jehová libre de mi mano a Jerusalén? Have they rescued Samaria from my hand? Who of all the gods of these countries have been able to save their lands from me? A veces los hombres cuando son grandes y son reyes o presidentes se creen muy grandes. Sometimes men, when they're in positions, whether they're, kings or, Y podemos leaders, ver, they think themselves big. podemos ver nuestros presidentes de estos tiempos And we see presidents of these times. que se creen que tienen toda la autoridad en sus manos They believe that they have all the authority in their hands. y amedrentan al pueblo And they put it out there to, y ponen to al the pueblo en people, nerviosismo. and they put their people in despair. Se sigue viendo estas cosas, And we see these things. pero Dios siempre nos quiere recordar algo, But God wants to remind us of something. que Él es el que tiene control de todas las cosas. What he wants to remind us is that he has control of all things. Ya pronto va a empezar lo bueno. But the good stuff is coming. Pero ellos callaron y no le respondieron palabra, porque el rey así lo había mandado diciendo, no le respondáis. But the people remained silent and said nothing in reply, because the king had commanded them, do not answer. ¿Quiénes había dicho esto? Ezequías. And who had said this? King Hezekiah. Mantengan callados. Just stay quiet. Había mucha arrogancia con los asirios. There was a lot of arrogance that was coming from the Y a veces lo mejor es guardar silencio y And esperar. sometimes the best thing to do is to keep silent, to wait. Entonces Eliaquín, hijo de Silcías, mayordomo, y Sebna, escriba, hijo de Asaf, canciller, vinieron a Ezequías rasgados sus vestidos y le contaron las palabras del Rasaces. Then Eliakim, son of Hilkiah, the palace administrator, Shebna, the secretary, and Joah, son of Asaph, the recorder, went to Hezekiah with their clothes torn and told him what the field commander had said. Podemos ver que en la naturaleza humana existe el temor, el miedo, As humans, the existence of fear, it's there, it's true. algo estaba pasando. Something was happening. Todas estas palabras del Rasaces estaban molestando. And all of the things that the field commander had said to them, it was bothering them. It was weighed heavy on them. Y ellos sabían que por su propia fuerza no podían. And they knew that by their own power, there was nothing that they could do. Entran en aflicción, dice que se rasgan sus vestidos, se llenan de silicio. And so it says that they were afflicted. They, tore their clothes. Entonces vamos a ver ahora la respuesta de Dios acerca de la situación de Sennacherib. And next we're going to see how God responded. Por eso el versículo 37 del capítulo 37 no lo podía dejar por ahí. And that's why I couldn't leave 37 without speaking about it. Aconteció pues que cuando el rey Ezequías oyó esto, rasgó sus vestidos y cubierto de silicio vino a la casa de Jehová. So when Hezekiah heard this, he tore his clothes and put on sackcloth and went into the temple of the Lord. Y envió a Eliaquim, mayordomo, a Sebna, escriba, y a los ancianos de los sacerdotes, cubierto de silicio al profeta Isaías, hijo de Amos.
He sent Eliakim, the palace administrator, Shebna, the secretary, and the leading priests, all wearing sackcloth, to the prophet Israel of Amos. Vemos que todos se unen en un mutuo acuerdo, They told him, los cuales le dijeron, así ha dicho Ezequías, día de angustia, de reprensión y de blasfemia es este día, porque los hijos han llegado hasta el punto de hacer y la que da a luz no tiene fuerzas. they told them, this is what Hezekiah says. This day is a day of distress and rebuke and disgrace, as when children come to the moment of birth and there is no strength to deliver them. Se habían ido sus fuerzas de ellos por todas estas cosas y estaban cansados. Because of all the things that had occurred, they were distressed, they were tired, they were worried. Y aquí hay más cosas profundas. And there are more things here that are very profound. Dice el verso 4, quizás oirá Jehová tu Dios las palabras del Rasajeses, al cual el rey de Asiria su señor envió para blasfemar al Dios vivo y para vituperar con las palabras que oyó Jehová tu Dios. Eleva pues oración tú por el remanente que aún ha quedado. It may be that the Lord your God will hear the words of the field commander, whom his master, the king of Assyria, has sent to ridicule the living God, and that he will rebuke him for the words the Lord your God has heard. Therefore pray the remnant that still survives. Él dice, quizás Jehová oirá tus palabras, pero Dios estaba atento a todas estas cosas. He said, perhaps the Lord will hear the things that the commander is saying, but we also know that the Lord hears us. Porque las palabras que salían del rey de Sarjases eran blasfemias contra el Dios. Because the things that the field commander was saying, they were blasphemy. El cual Dios no se agrada de estas cosas. And God was not pleased with this. Vinieron pues los siervos de Ezequías el 8 a Isaías, y le dijo Isaías, diréis así a vuestro Señor, así ha dicho Jehová, no temas, porque las palabras que has oído, con las cuales me has blasfemado los siervos del rey de Asiria, he aquí que yo pondré en él un espíritu y oirá un rumor y volverá a su tierra y haré que en su tierra perezca espada. Isaiah said to them, tell your master, this is what the Lord says. Do not be afraid of what you have heard, those words with which the underlying of the king of Assyria has blasphemed me. Listen, when he hears a certain report, I will make him want to return to his own country, and there I will have him cut down with the sword. Vemos que Dios no se queda callado. And we see that the Lord does not remain silent. Dios es justo. God is just. Y Dios es misericordioso. And God is merciful. Y esta historia es fascinante. And this story is fascinating. Porque Dios dice lo que va a hacer. And because God says what he's going to do. Callará la boca de este rey. He says he will shut the mouth of this king. Dice que él pondrá un espíritu en él y oirá un rumor y volverá a su tierra y haré que en su tierra perezca espada. He says, when he hears a certain report, I will make him want to return to his own country. Se ha metido con Dios. He's got in the middle of it. Se fue muy lejos. And he went a little too far. Y Dios puede hacer lo que él quiera. And God can do what he wants to do. Y uno cree, okay, va a haber una guerra. And we believe that, perhaps in the story, that there is going to be a war. Y Ezequías estaba preocupadísimo. And Isaiah was Hezekiah was very worried. Y todo el pueblo estaba preocupado. And the whole people, all of the Israelite people, they were very worried. Vamos a mirar un poco más adelante. Let's see a little ahead. Lo que pasa. What happens? Vuelto pues el Rasajases halló al rey de Asiria que combatía contra Libna,
porque ya había oído que se había apartado de Laquis. Mas oyendo decir de Tir-Aca, rey de Etiopía, he aquí que ha salido para hacerte guerra, al oírlo, envió embajadores a Ezequías diciendo, hasta el 9. So when the field commander heard that the king of Assyria had left Lachish, he withdrew and found the king fighting against Libnah. Now Serakim received a report that these names are killing me. Tirka, forgive me, the king of Cush was marching out to fight against him. When he heard it, he sent messengers to Hezekiah with this word. Este hombre parece que mantenía ocupado todo el tiempo guerreando. It seems like this guy was always busy at war, Y se creía que todo lo podía. and he thought he could do it all. Así diréis a Ezequías, rey de Judá, no te engañe tu Dios en quien tú confías, diciendo, Jerusalén no será entregada en manos del rey de Asiria. He aquí que tú oíste lo que han hecho los reyes de Asiria a todas las tierras que la destruyeron, y escaparás tú. ¿Acaso libraron sus dioses a las naciones que destruyeron mis antepasados, a Gozán, Harán, Resed y a los hijos de Edén, que moraban en Telasar? ¿Dónde está el rey de Hamat, el rey de Arfa y el rey de la ciudad de Sepharvaim, de Jena y de Iva? Say to Hezekiah, the king of Judah, do not let the God you depend on deceive you when he says, Jerusalem will not be given into the hands of the king of Assyria. Surely you have heard that the king of Assyria have done what he's done to all of the countries, destroying them completely. And will you be delivered? Did the gods of the nations that were destroyed by their predecessors deliver them? The gods of Gozan, Haran, Reseph, and the king of Hamath, or the king of Arpad? Where are the kings of Ler, Seravaim, Hena, and Ivva? No se me cansen un poco por la lectura larga de la escritura, pero es fascinante. Yeah, don't get tired. I know this is a lengthy passage. Yo traté de no tomar muchas notas precisamente para poder I tried not to do a lot of notes because I wanted to read the scripture leer esta fascinante historia. and to read this fascinating story. Y espero que Dios esté hablando en sus vidas de estos eventos tan increíbles. And I hope that God is speaking to you through these events. De que la mano de Dios tiene control de todas las cosas. And because it's saying the hand of God is in control of all things. 14. Y tomó Ezequías las cartas de manos de los embajadores y las leyó y subió a la casa de Jehová y las extendió delante de Jehová. Entonces Ezequías oró a Jehová diciendo, Jehová de los ejércitos, Dios de Israel, que moras entre los querubines, solo tú eres Dios de todos los reinos de la tierra, tú hiciste los cielos y la tierra. Inclina, oh Jehová, tu oído y oye, abre, oh Jehová, tus ojos y mira y oye todas las palabras. Hezekiah received the letter from the messenger and read it. Then he went up to the temple of the Lord and he spread it out before the Lord. And Hezekiah prayed to the Lord, Almighty, the Lord of Israel, enthroned between the cherubim. You alone are God over all the kingdoms of the earth. You have made heaven and earth. Give ear, Lord, and hear. Open your eyes, Lord, and see. Listen to all the words Serakim has sent to ridicule the living God. Un orden. Expuso las cartas, las lee, las presenta delante del Señor y hay una petición muy específica que él le hace a Dios. So Hezekiah, he takes that message and he spreads it out before the Lord, and then he makes this powerful prayer before the Lord. Dios que moras en los querubines, entre los querubines, solo tú eres Dios. He says, enthroned between the cherubim, you alone, God, over all the kingdoms of the earth. El Dios que lo es todo. Es decir, podemos mirar la oración que él está haciendo The God that sees everything. We see Y es- the prayer that he has. y está clamando a Dios por misericordia And he's praying to the Lord for mercy para que Dios interceda sobre esta situación que hay. so God would intercede. Y dice en el 18, ciertamente, oh Jehová,
Los reyes de Asiria destruyeron todas las tierras y comarcas. And he says, it's true, Lord. The Assyrian kings have laid waste of all these people and their lands. En el 20 veo que él dice, líbranos, Señor, de ellos. And he says in verse 20, Lord, deliver us from his hand. Líbranos de sus manos. Deliver us from his hand. Vamos al 21, dice, entonces Isaías, hijo de Amo, envió a decir a Ezequías, así ha dicho Jehová, Dios de Israel, acerca de lo que me rogaste sobre Sennacherib y rey de Asiria. In 21, then Isaiah, son of Amoz, sent a message to Hezekiah. This is what the Lord, the God of Israel, says. Because you have prayed to me concerning Sennacherib, king of Assyria, this is the word the Lord has spoken against him. Trajeron asunto a Dios y Dios había escuchado. And they brought their plea before the Lord, and the Lord heard them. Rogaron a Dios por esta situación. They just implored the Lord about this situation. Son circunstancias que se ven grandes y molestas. And we see that this was a big situation for them. ¿No oramos nosotros cuando alguien está enfermo? Don't we pray when someone is sick? Cuando hay necesidades alrededor nuestro, ¿no oramos? When there is need, don't we pray? Porque sabemos que hay un Dios que todo lo ve y todo lo conoce. Because we know that there's a God that sees everything, that knows everything. No oramos a Dios con palabras y a veces buscamos, Señor, ¿qué puedo yo hablar? ¿Qué puedo expresar delante de ti? And sometimes we pray before the Lord using our words, and we say, Lord, what can I say? Y le decimos, Señor, ¿cuánto te amamos? Por favor, responde a estas oraciones. And we say, Lord, how much we love you. Lord, respond to this prayer. Porque sabemos que el Dios que servimos es un Dios que contesta las Because peticiones. we know that the God that we serve is a God that also answers. Es un Dios que se mueve. He's a God that does Es the un will Dios of que us. es compasivo y misericordioso. He's a God that's compassionate. He understands. ¿No oramos día a día y año tras año por las problemáticas que hay en el mundo? Don't we pray constantly about the things that are happening in this world? Y a veces vemos como que Dios se tarda, And sometimes we think, well, Lord, you're taking a long time. pero no es así. Dios todo lo ve y todo lo conoce. But it's not so. God knows things. He Dios knows conoce todas sus cosas. He knows all the circumstances. Dios hace cada día maravillas, And the milagros. Lord just moves miraculously every day. La mano de Dios está sobre todas las cosas. And the hand of God is over everything. Dios nos mantiene, Dios nos guarda. The Lord keeps us. He maintains us. Dios no ha dejado caer su palabra. He has not faltered in His word. Desde el primer día que hemos entregado nuestra vida a Cristo hasta ahora, From the moment that we gave our lives to the Lord till now, la mano de Dios ha estado sobre nuestras vidas. the hand of God has been over us. Dios ha sido bueno. God has been good. Ha sido bueno. He has been good. Dios ha hecho muchas cosas. He has done a lot. No tengo ningún reproche. I have no reproach. Somos nosotros los que a veces fallamos y cometemos errores. We're the ones that fail Him and need that Pero correction. estas historias nos recuerdan que Dios es soberano. But this story, it just shows us how sovereign God is. Un día que nos vayamos con el Señor, One day when we go with the Lord, nos sentaremos y podremos hablar todas estas cosas. Si tienes preguntas, las podrás we can hacer. sit down and talk to the Lord about all these things if we have questions. Estas son historias que nosotros nunca las vivimos. And these are stories, we didn't live these stories. Nunca las vimos. We never saw them, Pero las creemos en but we fe. believe them. Las creemos en fe. We believe them Porque es in la faith, palabra de Dios. because it is the word of God. Solo Dios puede hacer este tipo de cosas. Only God can do these kind of things. La escritura no ha sido narrada así porque así. The Bible hasn't been narrated just because. La escritura está llena de riquezas, The scripture is full of rich de blessings, eventos y de milagros of events and of miracles que Dios nos recuerda a nosotros cada that día. God reminds us of. 22 dice, estas son las palabras que Jehová habló contra él. La Virgen hija de Sión te menosprecia, te escarnece, detrás de ti se mueve su cabeza, la hija de Jerusalén. ¿A quién vituperaste y a quién blasfemaste? ¿Contra quién has alzado tu voz y levantado tus ojos en alto? Contra el Santo de Israel. Says, this is the word of the Lord. This is the word the Lord has spoken against him.
Virgin Zion, daughter of Zion, despises and mocks you. Daughter Jerusalem tosses her head as you flee. Who is it you have ridiculed and blasphemed? Against whom have you raised your voice and lifted your eyes in pride? Against the Holy One of Israel. Porque Dios guardó el remanente God delivered them, y Dios no iba a permitir que su remanente fuera destruido, and he wasn't going to permit that his remnant would be destroyed porque el celo de Jehová de los ejércitos es el que salva. because God is a jealous God. Voy a saltar al 33. And I'm going to skip over to verse 33. Por tanto, así dice Jehová acerca del rey de Asiria: no entrarás en esta ciudad, ni arrojarás saeta en ella. No vendrá delante de ella con escudo, ni levantarás contra ella baluarte. So therefore, this is what the Lord says concerning the king of Assyria. He will not enter this city or shoot an arrow here. He will not come before it with shield or build a siege ramp against it. By the way that he came, he will return. He will not enter this city. Es interesante. Este rey no tocaría con sus pies la tierra de Judá o del pueblo de Israel. It's interesting that this king would never set foot in the city. La historia es increíble. The story is incredible. El milagro de Dios es grande. The miracle that God performed was big. Dios aplasta la arrogancia de los altivos. And the Lord just washed the arrogance of this king. Y algo hermoso pasa aquí. And something amazing happens here. En el 34 dice: In verse 34 it says, por el camino que vino volverá y no entrará en esta ciudad, dice Jehová. It says, by the way that he came, he will return. He will not enter this city. Porque yo ampararé a esta ciudad para salvarla por amor de mí mismo y por amor de David mi siervo. Because I will defend this city and save it, for my sake and for the sake of David my servant. El Dios de lo imposible. The God of the impossible. A veces el ser humano se preocupa mucho. Sometimes as humans we worry a bit too much. Y aquí pasó algo interesante. And something interesting happened here. En el 36 dice: In verse 36 it says, y salió el ángel de Jehová y mató a 185,000 en el campamento de los asirios. Y cuando se levantaron por la mañana, he aquí que todo eran cuerpos muertos. Then the angel of the Lord went out and put to death 185,000 in the Assyrian camp. When the people got up in the next morning, they were all dead bodies. Es interesante. That's interesting. Un milagro grande. That's a huge miracle. Dice que el ángel de Jehová salió It says the angel of the Lord went out y en cuestión de segundos and in seconds arrasó con 185,000 hombres de guerra he y fueron decimated, destruidos. he decimated their army. Es más, me imagino en la historia que se levantan y dicen: ¿qué pasó? And they get up and like, what happened? Cuerpos muertos por toda parte. Dead bodies everywhere. La mano de Dios hizo su justicia. The hand of God ruled with righteousness. Sennacherib quedó vivo. Sennacherib, the king, was still alive. Pero ¿qué sucede con él más adelante? And what happens to him? Entonces Sennacherib, rey de Asiria, se fue e hizo su morada en Nínive. Y aconteció que mientras adoraba en el templo de Nimro, su dios, sus hijos Adramelech y Sarecer le mataron a espada y huyeron a la tierra de Arad. Y reinó en su lugar Esarhadón, su hijo. So Sennacherib, the king of Israel, broke camp and withdrew. He returned to Nineveh and stayed there. One day, while he was worshiping in the temple of his god Nisroch, his sons Adramelech and Sharezer killed him with the sword,
and they escaped into the land of Ararat. Ararat. Son nombres un poquito difíciles, ¿no? Ok. Ok. Interesante. ¿Dónde terminó el rey? Where did the king end up? Los mismos hijos lo mataron. His actual sons. Una killed him. historia trágica, ¿eh? It's a tragic story Porque nadie puede meterse ni blasfemar el nombre de Dios. because no one can come against God and blaspheme God. ¿No hemos visto ahora 185,000 cuerpos muertos aquí en la ciudad de Filadelfia? If we saw 185,000 dead people in Philadelphia, Pero la escritura continúa enseñándonos muchas cosas. but the scripture continues to teach us a lot of things, De que Dios es nuestra esperanza. that God is our hope, De que Dios tiene control sobre todas las cosas. that God is in control of all things. A veces, ¿cuántas veces en tu vida has pensado, yo no puedo con este problema? So how many times in your life have you thought, I can't do this? Pero no hay problema grande ni pequeño para Dios. But there is no problem too big for God. A mí personalmente a veces hay cosas que me achican. And so there are things in my own life, they just like, they hold me down. Todo el tiempo vamos a tener batallas. And all the time, we're going to have difficulties in life. Y a veces uno tiene planes And sometimes we have plans. y esos planes no salen como uno quiere. And sometimes those plans don't turn out the way we want them to. Y hay frustraciones And there are frustrations porque Dios nos enseña a través de las frustraciones y de los problemas. because God does teach us in the midst of those frustrations and Para problems. Dios He teaches us. glorificarse en nuestra vida, tenemos que pasar por problemas. And so that God could be glorified through those problems, we have to go through that. Yo a veces quisiera remover los problemas. And sometimes I just want to get those problems, just move them out the way. A veces mi esposa me dice que yo a veces no sé bregar cuando hay problemas. And sometimes my wife tells me, when there are problems, sometimes you don't know how to deal with them. Y yo le digo a mi esposa, no me gustan los problemas. And I tell my wife, I don't like problems. Quisiera que no existieran, And I wish they wouldn't exist. pero ahí están. But there they are. Y todos en la vida enfrentamos una cosa u otra. And in our lives, we encounter one thing or the other. Porque vivimos en un mundo que es quebrantado y hay problemas. And because we live in a broken world and there are problems. En la historia aprendamos algo, que nuestra esperanza debe estar puesta solamente en el Señor. And the one thing that we can take away from this passage is that our hope is surely built on the Lord. En tus problemas no quites la mira de Dios. And in your problems, don't stray away from the Lord. Es más, con más deseo, busca de Dios. If anything, with more fervor and more desire, look for him. Porque en esta historia vemos a el Razahaces cómo afligía. And we saw how that field commander, how he pressed in. ¿No es así el mundo que vivimos? Isn't that how the world is? El otro día, el problema con los inmigrantes. When we see the problems with the immigrants, La gente estaba desesperada. and people were they just felt desperate. ¿Qué va a pasar con nosotros? What's going to happen with ¿Qué va a us? pasar en el país? What's going to happen in the country? Preocupaciones. And they're worried. Siempre hay preocupaciones y hay problemas. And there are always problems and things to worry about. Y hay otras cosas más que para qué las vamos a mencionar. And why even mention all the other things that exist? Pero esa es la manera como el Señor nos recuerda a nosotros quién es Él y quiénes somos nosotros. And this is how the Lord reminds us, who is he and who are we? Mi confianza debe estar puesta solo en Él. My confidence should be on him. Es la única manera de permanecer. And it's the only way you can survive. Así que tus aflicciones, preséntalas a Dios como hizo Ezequías y como oró. Señor Dios soberano eres tú. And so just like Hezekiah, how he prayed, Lord, look at this problem. Esta historia es la vida real. This story is real life. Father, thank you for your word, Lord Jesus. You always
speak into our lives, oh Lord, and I just pray that you convict us, oh Father, from sin, from whatever stupid things that we do in our lives that they don't honor and please in you, Lord. Remove those things from us and teach us to trust in you 100%, Lord, because you are the answer for everything. You answer the questions in this battle, Lord Jesus. You have answers, and the answer those you work in those struggles. And Father, the same thing today. We want to trust in you, obey you, and put everything in you and your feet, Father Jesus, because in you we are secure, only in you. This world is falling apart. You remind us through the word that this world will be fallen and will be have persecution, will have problems, but only will be conquered in you. And I pray, Father, for our personal relationship with you, that we will come in stronger to you. I pray for everyone here, for every situation they face it, that you bring healing. Is pain in the life, that you bring healing, Lord Jesus. Is anybody sick or had doubts in the mind, of Father, about you, that you confirm in the lives, Lord Jesus, that you are the God who created us. And nothing is impossible for you. Father, we present our lives to you and thank you for the word that you have to us. So, Father, thank you for everything. And Father, we just delight in you. And teach us more about you, Lord Jesus, less about us. And it's not about us, Lord Jesus, about you. But thank you, Father, for your presence. And thank you for the story here in the book of Isaiah. They continue to be teaching us and open our eyes, so Lord Jesus, that we can see clearly the things that we face in every day. We want to trust in you, Lord Jesus, 100%. And help us, O Lord. In the name of Jesus, just pray. Amen. Amen.